Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aku ini Abu Khalid, ipaabut mawn kaniyu manga taymanghud ku agama Islam. In aku ini nahapus na di ha dunya, wayruun pag-iban di kaku'. So, masi-masi niyat ini jihad. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يغز ولم يحدث نفسه مات على سبحانه وتعالى. Niya'. In tau ha dunya ini di, bang muwi' na pa Allah, pa akhirat, hisiyu-siyu in matay ha wayruun labay bunu', iban way nakapagbichara pasal matay na siya sin dayn ha manga pangkatan, isa siya dayn ha manga katan munapik, yan in makadaa kaniya pa adlaw akhirat narka'. إنما الأعمال بالنيات. Tiyap-tiyap hinang subay ta amalan in niyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ra in makatabang katu' bang kitaniyu mawapat na di ha dunya. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Way na Tuhan ku duwa imam bukun Allah. In kitaniyu laung niya muwi' dayn ha dunya, mayta' pa kitaniyu subay magmunapik? Taymanghud ha agama Islam da in sumbungun taniyu, bukun na baran niyu, baran na sin, bang di' niyu kaw makarayaw, bukun na niyu tudluun in taymanghud ha agama Islam nagjijihad. Bukun karna' sining kanila, karna' Allah. Puas sin pudji. In katan di ha dunya laung niya malawa' da. In katan sin manga nagdaya-daya duun di ha adlaw akhirat. Subhanallah. Di ha dunya, subay laung niya mamahagi di ha manga miskin. Tupud-tupud kaniya sadja laung niya in bang sarang na in pagdaya niya, subay siya mamahagi pa miskin para sali-sali katan, para in amal, pag-amal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makatabang siya di pasal in baran ta ordinarya di piyag sin Tuhan Subhanahu wa Ta'ala. Miyari kita kaniya ini, para mag-amal kaniya, bat mataud marata niyu. Muslim pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiyap-tiyap anak ta subay da bahagian, biya' hinduan ta ini pagbahagian sin iman. Biya' in agama ta ini subay agarun mataud, pasal mataud ini kahinangan di' makajari hinangun. Ikaruwa niya, in katan kababaihan ta di ha dunya ini subay ini magtirung. Pasal mangi' kakitaan manga awrat nila yan di. Manga bayhu' nila katan biyan. Pasal kasipug pa Allah Subhanahu, ka agama Islam at pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kitaniyu ini, malanu' dayn sin ha malanu', masawa dayn ha masawa. Mahunit sa in mahinang Muslim, subay agarun, pasal yan nakabutang katu' bang kita mahinang Muslim ha agama Islam, malingkat in Muslim, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Pasal in mag-agama Islam, way na malanu' dayn ha malanu', masawa dayn ha masawa. Yan na katan kita ipag-ibadat, pag-amal, iman, sabar. Paglamud na katan. Magkunu pa kaw magnapaka. Ayaw kaw magbimbang, suwat na kita miskin, di' kita makagaus. Suwat na kita dayahan, mahunit kaw tumabang. In miskin, in masi-masi da dumatung. Dumatung da in kaniya, para kaniya, di ha dunya. Bang bukun ha dunya in daya niya, dumatung da Allah, adlaw akhirat in daya niya. Bang kaw umamal pa Subhanahu Ta'ala. Wayruun da masi-masi da dumatung. Apabila kaw nawapat, so mas marayaw in lima waktu kaw. Assalamu alaykum.